Projetu konstrusaun moru protesaun mota iha Lok Laran seidauk hahú, tanba difikuldade iha prosesu administrasaun husi governu. Governu liuhusi Ministériu Planeamentu no Investimentu Estratéjiku hahú halo kontratu ho kompañia lokál balun atu konstrui moru protesaun ba mota Maloa Ailok Laran iha fulan Maiu tinan ne'e, maibé to'o agora kompañia ne'ebé responsavel seidauk hahú konstrusaun moru protesaun ne'e, tanba prosesu administrasaun husi governu la'o tarde, nune'e sei hahú halo fali iha fulan Agostu ne'e. Enjeñeiru kompañia informa, governu fó fiar ba kompañia hodi halo projetu moru protesaun ne'e, tanba antes ne'e, bainhira tempu udan, mota sempre sa'e, hodi estraga hotu estrada iha área Ailok Laran. Projetu ne'ebé maka agora daudaun ita la'o hela, ne'e projetu kategoria emerjénsia. Projetu ne'e ita asina kontratu datadu fulan Maiu liubá, fulan rua tolu liubá, tanba prosesu administrativu mak dada hela, maka ita foin hahú obra ne'e semana kotuk. Ne'e ita ho esperansa katak progresu servisu agora ita foin hahú cor liin konkrit, ne'e eskavasaun sira-ne'e kuaze ona atu termina. Espera katak semana ida-ne'e ita bele halo ona. Enjeñeiru kompañia ne'e mós esplika, prontu atu finaliza projetu ne'e tuir kontratu husi governu. Kompañia parneiru di'ak ho kontratu governu ba ida-ne'e 232 metros. Tuir kontratu, projetu emerjénsia ne'e maioria projetu sira hanesan ne'e durasaun fulan 6 de'it. Tanba ne'e maka ita espera katak durante fulan 6 ne'e la iha dezastre ruma, la iha natureza ruma ne'ebé maka impede projetu para fulan rua tolu ba oin, ho esperansa ida ita bele termina projetu. Projetu konstrusaun moru protesaun ne'e ho distánsia metru 232, ho durasaun tempu durante fulan 6, no totál orsamentu ne'ebé gasta ba projetu ne'e hamutuk dolar amerikanu rihun 20 resin. Abraão Amaral, Lúcio Correia, GMN.